Gods of Ekumeku. People from other place dey come see for help for your hand. E don reign, your name don reign. Ah! See, one of your pikin sef don come. I know say this one maybe na to go kill person. I be like say him wife dey follow another man. You go help am, I know. I see am, na the wife. Ah, my son. Eyes of the gods. Wetin bring you come for the house of Ekumeku? Eyes of the gods. Yes, my son. I say make I come invite the gods. Program wey we wan do. Una say e no go make sense say na only us dey benefit. Glory Reign 2024, starting from the 22nd of January to the 26th of January. Salvation Ministry na im dey host am. I say make I come invite the gods. Pim, pim, my friend, come on. Na community be that. Which community? Na church. I say make I come invite the gods. Even the Bible says, "Give to Caesar what belongs to Caesar." In the book of David chapter, pim, pim, my friend. So wait, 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 wait. You know, wait. You know say I be eyes of the gods. The gods. Eyes of the gods. I know. So I no wan make e be like say we dey collect our glory, then we no come remember say dem say, "Give to Caesar what belongs to Caesar." Then we no come give Caesar him own. Then e go come be like say na pim pim something. This one no be sacrifice something. The gods no go need to go kill anybody. So I just say make the gods sef come benefit. Pim pim, my friend, come on. So dem tell you say Caesar no get him own, you no come give Caesar him own again. You be mumu. Wait, na today na. I just come to come give him the cap sef dey here. Hit the ground running. Na material.